Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe jotono lamsogo phiro hai ani kwtal video o. Hwnkhe norokno tini direct scooty chalokmani twi se phunuk sio, hwnkhe chwng tabuk boro thang tong norokno phunugwino naidi, chwng thang tongmarok phunugwi thangano video chwngsak nai tongkha khe chwng boro thang norok saimanai. Chwng park o beraina phaikha do, amo se park bondo wngna nai tongkha. Beraina le beraina phaikha, amo se park bondo, tamoni sasini kwpal hamya ba. Thanai bo kwpal hamya, beraina phaima se park bondo, aphuru todi puron phai hwnkhe. Tini khe phaima to phaikha, haiphano park bondo wngkhe tamo khainai ba. Haiphano chwngno ticket naliya chwng. Free ma hapkha, mane berai mankha tei kisa sasa hwnkhe chwng aswk jora nainani bathagwi haplaikha ta. Mane park bondo ya do, mane park off wngtwi wngtwi wngkha ta, sarik jora hwnkhe ba 6ta tamna nai tongo hwnkhe ba, hwnkhe park bondo wngna nai tongo hwnkhe ba chwng bo aphuru se thangwi sogwi hwnkhe ba hwnkhe norokno phunuk tongkha ta. Chwng tini park beraina phaio mama bai. Camera man khe bini bai. Hwnkhe a park o tongnai rok, o security rok chwngno free no habwi o aswk jora phano berai thanglai sidi, first phaikha hwnkhe ba hinwi tongo, hwnkhe ba chwng berai khe thangkhe kok kobor aswk jak kwrwi da, kobor da kam da. Bo chwngno rang sanwi tong khe ma kabui hai khe ta, hwnkhe chwng bono rang kabuya. Kwtwi bai, biscuit bai, wngkha kaisa Sprite bai kabukha ta. Mane norokno haiphano video rok khai phunukliya ta chwng. Atwi rok video khai khe lachima sincha hai ma chama rok phunugo hwnkhe chwng tabuk Khumulwngo chanani bagwi thang tongo park o se ma berailiya hwnkha khe chwng chana bagwi thang tongkha ta. Hwnkhe naidi norokno phunuk thangano. Hwnkhe chwng tabuk khe kisa chajaknai manwi rok chai thanglainai ta, hwnkhe norokno phunukgwino chwng tamo chana nai, hwnkhe chana bagwi achuklaijak, hwnkhe chanani bagwi wait khai tongo ta, hwnkhe ani mama khe chaimaya hwnkhe bo tamo khaina bahai, hwnkhe eko chwng momo chana naio, hwnkhe ani bwsai khe norokno chai se phunukha, hwnkhe ang tabuk chanai ta. Eko ang tabuk chanai norokno phunukgwino. Hwnkhe ang tabuk first bite chai nagrakha, hwnkhe ang tabuk chanai ta topan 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 khe chanai ta. Thosu thoka hwnkhe baswk chasinai ta ang bo, hwnkhe aswk kok sai chukglak, hwnkhe chai paigrana chabai norok bai kok sanai thoda thoka thokya, hwnkhe chamung khe thoksukgo thokya to hinya thogo, hwnkhe ang tak kisa chilli sauce bai chai, hwnkhe ang tak soup se nwngna nai tongkha. Soup bo aswk thoka naidi, ani bwsa khe khwktwi monok tongkha, aswk khe bobo chana muchungjak sukha, hwnkhe ani background no ani bwsani khorang phai tongo na, bwsa gwnang khe ba edit khai phuru ba khorang bo phaisinai ta hai ba, hwnkhe naitongdi ang chama rok phunugwi thangano. Chabaikha, kubaikha, hwnkhe ba nogo thangsinai ta chwng tabuk khe norokno nogo thangwi phunukgwino naitongdi nukmanai. Hwnkhe kuwai rok chai akubai chwng thangwi si tongkha, hwnkhe norokno lama phunugwi thangwino naidi nukmanai. Tabuk se nogo sok paio, ta nogo sok paikha ang tabuk pai norok bai malai nai. Hwnkhe berai phai bwsa bai kisa thang tongo, khwnai naidi norok khwnai. Jotono phung kaham, hwnkhe miya phunuk maliya aswk. Hwnkhe bo aro hubai se norok bai malai sio. Hwnkhe ang tabuk mamui songnai phungni nai tongdi nugwi manai. Mamui songma tong phunukya. Mane tini tamo khai phunuknai ta. Hwnkhe ang mai rok chabai se norok bai malai sitio mai chabai ang tabuk. Iko wak adarwi tongo ani wak aswk tor tikhe. Hwnkha khe norok hwnwi tongkha na bono tamo atwi khe ba adar hwnwi chwng bono gundak chariya. Abagwi bono atwi khe rwkheno bo chao. Hwnkha khe norok oborokno kunu hamya ta uansukdi norok new generation ni hamjwk rok hwnwi tongmani ihi amtwiya. Bo amtwi khe se chao hwnkhe bono amtwi kheno ma charwo. Bono gundak rok chariya hwnkhe bo amtwi khe chao ta. Hwnkhe ang tabuk kisa nogo thanai norok bai ayang direct para thangwi malai sinai bwsa khe to twlangya bwsa muthwi kwlangnai ta. Hwnkha khe para thangwi malai ano nai tongnai ang video no chaya sak. Hwnkhe chwng nogo se sokpai tongpaikha, hwnkhe mamano twiyamani ma tokha, hwnkhe ang tabuk Jirania bazar o kisa thanai ko, Jirania bazar phai se a kwthang nai tongpaikha. Oro khe ang tabuk ruit bai twlangnai kwthang kwthang phalwi tongkha ba twlangna naima ta. Abai ani kok bujagwi. Hwnkhe ang kutuliya. Bai phatwi. O, phatwi tukha. Hwnkhe ang norokno saya da ang bwsa twiya mani hwnkhe bwsa ma tuphaikhe nogo nainai kwrwi hwnkhe ba chwng sarik ang sarigo se thana hwnkhe nogo wngkha khe abagwi mamano bo tuphaikha ta wngkha khe. Norok bai buphuru malaijakna semiya ani kok rok kwrwi tongmaikha abono norok ignore khaidi ang kok sama rokno hwnkha kai. Chwng tabuk tamo khai norokno phunukno chini para rok beraiwi norokno phunuknai ta hwnkhe chini parani chwrai rok volleyball thwng tongo norokno phunukgana volleyball ya bat ball thwng tongo hwnkha khe ani mamano kisa guri phunuknai ta. Mama hai, hai mama hai. Bat ball thwngmani naina phaimale pi bai se borok ball sekjagwi ball manwi rwna bagwi naila bo tamo wng tong. Ball rwdi, ball rwdi wngsukha amo se ano latha phunuk tiro. Hwnkha khe borok bat ball thwngma naitwi naitwi chamchuk watwi se wai tong sio naila watwi. Norokno mwkhana watwi wai tongmani hwnkha khe. Borok bat ball thwngmaliya ta ball se maya hwnkhe chwng tabuk nogo thangsinai ta nogo thangwi norok bai malaiya ta. Hwnkhe chwng nokni kiphil kata abo khai sarik jora hwnkhe chwng eko abo khe yongsa ani yong kotor himlai thang tongkha ta twrwk twrwk khai nayong. Hwnkhe norok bai nogo thangwi malaiya. Chwng tai himgrana. Nayong. Kamchwlwi chuma nango. Naisik mani tangkhe. Naisik sadi ta nwng mo kok sakhe se. Hwnkhe ani bwsao ano bo dang di, ang gudok de Ako aming hai khe mwnwi tong de. Phunugwi tongma ta.